ойладым, жаз күнім басқасын. Өзгеге тастадым, сүйімді баламадым. Ойымды ойнатасын, жүрегімді ұйлаттым. Неге мені қинадың, жолдызыңа тастадым. Мен жүрегімді езілеп, сенсіз жаша алмай. Өзіңді есе беріп, жүрегімді адапас. Саға болған жүрегім, өзгеге шығармаған. Құшыңызда болмыңға қала берді сүйімдер. Күде берем, сенге бейтен сөзімді барытқан. Сен емес, хабар жоқ, қызыңызда қапалан. Өзгеге кетіп қалдым, жүрегімді жаралан. Сөзім айтып сағындырып, айлы түні жалғыз. Отырасын, жалғызсырап, суретімді жерге тап. Сарпалып жүрегім.